Mesdames, Messieurs, bonsoir. Bienvenue au journal. Voici les titres. Aujourd'hui, le Togo commémore ses martyrs. Le monde entier célèbre la musique ce 21 juin. La coopération financière allemande va réhabiliter les infrastructures marchandes de Tsévié. Mesdames, Messieurs, encore une fois, bonsoir. Voici le développement des titres. Aujourd'hui, le Togo commémore ses martyrs. Ce 21 juin est une journée de commémoration pour le repos des âmes des Togolais morts pour l'indépendance du Togo en 1960. À Tsévié, une cérémonie de dépôt de gerbes a eu lieu ce matin au monument aux morts au Grand Marché. Les autorités locales, les représentants des services déconcentrés de l'État et les acteurs de la société civile ont pris part à la cérémonie. Écoutons le son de la trompette et tambour en mémoire des morts ce matin. Que la terre soit légère aux compatriotes disparus. La Voix du Zion. Hier lundi, une délégation de la KfW et le représentant du ministère de la décentralisation et de collectivités locales ont rencontré les responsables de la commune de Tsévié. Cette rencontre s'inscrit dans le cadre du programme d'appui à la décentralisation PAD et la construction du marché de Tsévié. Après la mairie, la délégation s'est rendue au marché de Tsévié pour échanger avec les revendeuses. Madame Maya Bott, responsable de la KfW. Je suis très contente de leur confirmation que leur plus grand besoin et doléance étaient pris en compte par notre projet. Et ce qu'ils avaient dit, c'est que pour elles, le plus important, que ce soit que le marché soit sécurisé, le nouveau site, et qu'il y a une route d'accès et que le marché soit prêt pour toutes les commerçantes au lieu de seulement une partie, et que le déménagement n'ait pas lieu avant que le nouveau marché soit prêt. Je suis très contente d'avoir la confirmation, d'avoir bien compris les besoins et les intérêts des femmes du marché de Tsévié. Ce que la coopération financière peut contribuer, c'est les infrastructures comme le mur de clôture et les magasins qu'on peut fermer, mais l'organisation des services de gardiens, de sécurité, etc., ça doit être organisé par la commune. Mais là, on peut appuyer avec l'aide dans le concept d'entretien du marché pour faire des recommandations. Mais les services doivent être toujours organisés par la commune. Madame Bolt, responsable de la KfW. Nous écoutons Loglo Bruno, le président de la délégation spéciale de la commune de Tsévié. Le marché va être construit pour les femmes. Et elle a même dit aux femmes d'aller porter le choix sur un beau marché qu'elle va leur construire. Ce qui veut dire que les femmes sont déjà appuyées, soutenues par la première responsable du projet. Je voudrais dire aux bonnes femmes du marché de garder patience. D'ici peu, un marché digne de ce nom va être mis à leur disposition. Et je suis sûr, l'Allemagne est prête pour nous aider. La Voix du Zion. Parlons à présent de l'émancipation de la femme avec Madame Akpata Meti Abra, directrice d'école, communicatrice sociale. L'émancipation de la femme, c'est le fait que la femme se réveille, la femme soit développée et la femme arrive à répondre à ces critères, à ces devoirs de femme dans la société. Pour le moment, tout le monde n'a pas encore cette notion-là. Mais par la suite, je crois que ça va aller, puisque ça va mieux aujourd'hui qu'hier. Une femme qui est émancipée, c'est une femme qui s'affirme, une femme dévouée, une femme zélée, une femme qui répond à tout, qui est prête à servir. Par ignorance, plusieurs femmes se disent émancipées et oublient leur rôle de femme au foyer. Ce côté-là, c'est une erreur. C'est que ces femmes-là n'ont pas bien compris le mot émancipé. Ou bien le monde là qui fait que la femme se révolte contre son mari, contre sa société, c'est mal compris. Ils n'ont pas bien compris le terme, c'est tout. Être émancipé, c'est plutôt se servir et promouvoir l'autre qui est son conjoint. Une femme émancipée, c'est l'espoir de l'avenir. Parce qu'une femme émancipée d'abord entretient d'abord son foyer, prend soin de ses enfants, les éduque, les fait hommes pour une nation prospère. Donc, une femme émancipée ne peut faire que l'espoir de son pays, ne peut faire que promouvoir son pays. Nous remercions Madame Akpata Meti Abra, directrice d'école communicatrice sociale. La Voix du Zio. Du 13 au 17 juin dernier, la nouvelle société cotonnière du Togo NSCT a organisé une tournée dans la région maritime pour sensibiliser les cotonculteurs de la V, Yoto et Gio sur les préparatifs et le lancement de la campagne cotonnière 2016-2017. À Paou, Kwami, directeur régional de la NSCT. L'objectif de cette tournée est de susciter essentiellement tous les cotonculteurs représentés dans ces différents lieux à mettre en place massivement leur parcelle de coton et de manière à les rentabiliser. Donc cette tournée nous a permis d'échanger avec les cotonculteurs sur les résultats de la campagne écoulée 2015-2016 et ensuite poser les bases de la nouvelle campagne 2016-2017. Généralement, la nouvelle société cotonnière du Togo et la Fédération nationale des groupements des producteurs du coton, FNGPC, communiquent aux producteurs de coton les prix des différents types d'intrants à livrer dans la campagne ainsi que le prix d'achat des cotons avant le démarrage de la campagne. Monsieur Apaou nous donne les prix de cette nouvelle campagne cotonnière. Cette année, nous avons reçu comme indicateur prix de cession des intrants agricoles, engrais et insecticides, et aussi le prix d'achat du coton graine aux producteurs au titre de la campagne 2016-2017. Ainsi donc, s'agissant des intrants, c'est-à-dire engrais et insecticides, le prix de cession d'un sac d'engrais complexe NPKSB et d'un sac d'urée est fixé à 16 100 francs. L'engrais coûtera 322 francs le kilogramme. Les insecticides classiques sont fixés à 4 000 francs par traitement contre 4 500 francs l'année dernière. Les herbicides alternatifs qui interviennent essentiellement dans la lutte contre un ravageur dangereux du cotonnier est fixé à 5 000 francs par traitement contre 5 640 francs la campagne écoulée. Quant aux herbicides, son prix est de 2200 francs le litre. Et l'herbicide de prélevé du coton, que nous appelons par son nom commercial Californie G, est fixé à 7000 francs par litre. À Paou, Kwami, directeur régional de la NSCT. La Voix du Zio. La fête de la musique est célébrée à travers le monde tous les 21 juin, principalement le soir et la nuit jusqu'au lendemain matin. Elle est une occasion de vivre la création musicale dans toute sa splendeur. Sur le plan national, précisément dans la préfecture du Zio, l'on compte des dizaines de personnes qui s'adonnent corps et âme à la musique. Jenny Force est un artiste de la chanson résident à Tsévié. Il partage ici avec nous son point de vue sur la musique dans le Zio. Franchement, la musique du Zio s'est révélée réellement en 2003 par l'avènement de Eldek de Ninja. Et il était le premier à rentrer en studio. En ce moment, nous tous, on faisait la musique, mais on n'avait pas les moyens pour rentrer en studio. C'était lui le premier et à rentrer en studio. À partir de ce moment, Tout le monde était mobilisé. Et aujourd'hui, je dirais que le showbiz de Tsévié ou du Zio en général est à terre, quoi. Quand je le dis, c'est pas qu'il n'y a pas des gens qui chantent, hein. Il y a des gens qui se débrouillent pas mal à Tsévié, mais dire qu'il y a encore une étoile artistique à Tsévié, il n'y en a plus. Le showbiz n'a plus sa valeur comme dans les années 2004, 2005, 2006. Non, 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 non. Selon Jenny Force, la musique dans le Zio souffre de plusieurs anomalies, mais des remèdes simples peuvent être appliqués pour remonter la pente. Le problème, tout d'abord, ça provient de nous les artistes. Parce que nos comportements, ça ne donne rien. Et on n'est pas unis et chacun cherche à casser son prochain. Mais dans la vie, normalement, si quelqu'un te devance, il faut le respecter et que tu vas suivre ses pas. Un jour, toi aussi, tu vas devenir cette personne et peut-être le dépasser. Et bon nombre de gens, quand tu approches certains grands pour leur demander, ah, on fait ceci, il faut nous aider, ils vont te dire que vous les artistes de Tsévié là, et parce que quelqu'un l'avait déjà déçu. Donc ça fait que les gens n'ont plus envie d'aider cette musique. Et je constate aussi que les artistes ne se donnent pas à fond. On se dit que on chante et puis c'est fini. Quand on fait une chanson, un single et que les amis disent que oh, c'est bien, et puis on s'arrête là-bas. Mais oh, et c'est un long chemin. Il faut viser encore un peu plus loin. Mais nous, nous n'avons pas de vision. On le fait seulement pour les rues de Tsévié et puis c'est fini. C'est ce qui fait que, et franchement, la musique de Tsévié ne marche plus. Jenny Force est un artiste de la chanson résident à Tsévié. La fête de la musique est également une occasion pour tous les acteurs intervenant dans le domaine musical de repenser cet art. Aujourd'hui, beaucoup de choses sont faites ici et là pour donner une visibilité aux artistes de la chanson. Peace Avogno, promoteur culturel et président du comité d'organisation de Zio Music Award. La musique du Zio évolue d'une manière ou d'une autre, mais jusqu'à nos jours, il manque de soutien pour les artistes parce qu'il n'y a pas de studio plus adapté aux artistes du Zio. Il n'y a pas d'accompagnement pour ces artistes. Il n'y a pas un centre culturel pour ces artistes. C'est pourquoi la musique du Zio n'évolue pas. Mais quand même, il y a des artistes, il y a des talentueux quand même. Donc, c'est à nous maintenant de promouvoir ces artistes en les accompagnant, en les poussant vers l'avant. Zio Music Award, depuis sa première édition, faire éclore des talents. C'est grâce à Zio Music Award qu'aujourd'hui nous pouvons compter de certains artistes. Zio Music Award, effectivement, encourage aussi ces artistes, fait la promotion de ces artistes, accompagne ces artistes. Par exemple, lors du lancement et sur le plan international du produit Red Plus, les artistes du Zio Music Award ont presté à Hôtel Daoba. Là, le préfet du Zio même a témoigné que c'est la première fois qu'il est fier de ces artistes du Zio. C'est grâce à Zio Music Award. Donc il y a d'autres résultats que nous pouvons toutefois citer. Selon Monsieur Avognon, les artistes doivent mettre beaucoup plus d'accent sur leurs textes. Généralement, les artistes du Zio sont en majoritairement dans le domaine du rap. Ils touchent le social, l'amour et autres. Mais l'essentiel pour nous, c'est pas ce genre de choses. Malgré que c'est bien, mais c'est pas ce genre de choses. Mais il faut dénoncer certaines choses. Parce que comment promouvoir ces artistes? Comment encourager les artistes du Zio? Comment faire que ces artistes deviennent aussi un jour des stars? C'est ça l'essentiel à diffuser dans les morceaux. Mais pas mal, on peut pas tout dire. C'est petit à petit que l'oiseau fait son nid. Grâce à Zio Music Award et autres événements, nous pouvons tous arriver un jour. Mais je lance un appel aux autorités, les premières autorités de la préfecture du Zio, d'accompagner les artistes du Zio. Car c'est à nous de promouvoir notre culture. Peace Avognon, promoteur culturel et président du comité d'organisation de Zio Music Award. Fin de ce journal, toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Denis Gossou, réalisation Gaëtan Amouzou, le rappel des titres. Aujourd'hui, le Togo commémore ses martyrs. Le monde entier célèbre la musique ce 21 juin. La coopération financière allemande va réhabiliter les infrastructures marchandes de Tsévié. Nous vous quittons avec cette citation de Ray Charles. Pleurer a toujours été pour moi un moyen de sortir les choses profondément enfouies. Quand je chante, je pleure souvent. Pleurer, c'est ressentir, c'est être humain. Nyadzɔdzɔɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Radio Horizon ƒe etoɖola veviwo miede akpe ne miaƒe etodzinɔnɔ ke yi agade be miatsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo ana mi. Gaetan Musu ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea nɔvinye Dzidzɔgbe kpakple Ameɖivlo Sylvain ye atsɔ wo ana mi miase nyatakakawo. Egbe enye ame siwo ku ɖe Togoa ta ƒe ŋkuɖodzi ŋkeke le denyigba katã dzi. Tsevie-dua ƒe agbonuglawo kple KFW medɔdɔwo wɔ gododo aɖe kple asimenyɔnuwo etsɔ va yi. JVS ƒe emɔɖeɖe ɖe vime wɔna le edzi yim etsɔ wonɔ dalave ɖe nume na sɔhɛviwo. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Egbe ƒe ɣleti adea ƒe ŋkeke 21 enye ame siwo ku ɖe Togoa ta ƒe ŋkuɖoŋkeke le denyigba katã dzi, si wɔe be egbea le Tsevia, Ziɔ nutome gbonuglãwo, fiawo, dɔwɔƒedzikpɔlawo, Asrafowo, hadzihawo kple dumevi ƒoƒuwo ɖe amenugbe ŋkuɖodzikpe gbɔ, afi si Ziɔ nutome dzikpɔla yi ɖada seƒoƒowo tsixe ɖo le. Míase gbadagbawo ƒe ŋkuɖodzesi gbeɖiɖiwo. Le gbadagbawo ƒe ŋkuɖodzesi gbeɖiɖiwo yome, Mawu hadzidziwo ɖi le teƒea. Esiae nye mawuha siwo ɖi le teƒea egbea. PAD ɖoɖoa, KFW kple Etsevie dukplɔƒea wowɔ gododo aɖe kple Etsevie si me nyɔnuwo ku ɖe asixɔnyawo ŋu. Gododo sia si va eme tsɔ va yi le Etsevie ƒe taɖodzinue nye numeɖeɖe, dzideƒo kple kakaɖedzi nana Etsevie si me nyɔnuwo ku ɖe Etsevie si yeyea nuwuwu kple enuʋuʋu ŋu. Aƒetɔ Loglo Bruno, Etsevie dua dzikpɔla, eɖe nu me ku ɖe wɔnaa ŋu gblɔ be. Mído go kple asimenyɔnuwo eye míeto na wo be ame yi ke le ŋgɔ na asitutua va Togo be yeava gblɔ na mí be game su yewoatɔ asia tutu dzi. Dzamawo sɔgbe, Togo duekɔa sɔgbe, Tsevie dua nu yiwo ke ba na enɛ vɔ. Kema nu yi ke woate ŋu awɔ koe nye be woatɔ asia tutu. Míbia tso nyɔnu ɖe sia ɖe gbɔ be wole dziɖeƒo ho ne woado dzi sesĩe be kaka tso ƒe ɖeka woanɔ asi yeye me. Elabena nyɔnua gblɔ be kaka eƒe yi gbɔnɔ be nuwuwua nyɔnuwo. la dzo yi asi yeyea me. Esia nye Aƒetɔ Loglo Bruno Tsevie dua dzi kpɔla ƒe numeɖeɖe. Aƒenɔ Banisa Bebe Tsevie si me nyɔnuwo ƒe hatsotsoa ƒe zimenɔla eɖe ekple etɔwo ƒe seselelãme ɖe go ku ɖe enumeɖeɖea wo ŋu. Mí Tsevie si me nyɔnuwoa, edzi le mía dzɔm. Mí menya aleke míaɖe enu ɖo elabena nu yiwo míkpɔ mɔ na eƒe geɖewoe nye ya. Míekpɔ be wòtrɔ ya woɖo kpe enu gbogbotɔ ɖe edzi na mí be tso Walebea kaka na 2017 míayi míaƒe asime. Ena dzidzɔ blibo le mía me le asia me. Esiae nye Aƒenɔ Banisa Bebe Tsevie si me nyɔnuwo ƒe hatsotsoa ƒe zimenɔla ƒe seselelãme ɖeɖe ɖe go. Ke heku ɖe dzidzɔ si asime nyɔnuwo kpɔ le gododoa ŋua, wodzi ha kple gbe ɖeka gblɔ be. Esiae nye asime nyɔnuwo ƒe hadzidzi. Hena ɖɔɖɔɖo hehe ɖe esɔhɛ ƒe ewo de asi ne ƒe 24 viwo ƒe gbɔdɔdɔ gbenɔnɔ me le Ziɔ nutoa me. Hatsotso nɔ ɖokuisi JVS de ɖoɖo aɖe tome le ƒe 2003 me to ɖoɖo vovovowo me abe ʋudodokpɔ, amekpɔkpɔ kple mɔɖeɖe ɖe evi me femaxee na sɔhɛviwo. Etsɔ va yi hatsotsoa nɔ dala ve sɔhɛwo gbɔ, Aƒetɔ Tabata Basanga, JVS ƒe akameti ɖeka si kpɔa sɔhɛwo ƒe ɖoɖowo gbɔ ɖe numeku ɖe wɔna ƒe taɖodzinu ŋu. Oui, magblɔ be mi tɔ nene be ɖoɖoa dzi le mars me. Nuwo le yi nyuie ɖe vɔa mi do dzesi be mɔɖeɖe le vidzidzi mea alo e mɔxɔenu na fu madzro fɔfɔ ke miɔna be planification familiale afunua mu le zɔn tutututu. Edze be miagba ƒo nuƒo na sɔhɛwo ne wola se gɔme ne nene be dɔa ba te zɔn. E ɖoɖoa be tadziɖo nyi be wola kpe ɖe sukuluviwo ŋuti, dɔkplaviwo ŋuti ne wo ma fɔ fu madzro ke míyɔna be grossesse non désirée. Ɛɛ mído dzesi be le míabe sukuluwo me ku míabe dɔkplaƒewo fifia, tugbedzeviwo le fɔ fu. Nene be ɖoɖoa dzi be akpe ɖe nene be tugbedzeviawo ŋuti be wone gba fɔ e fu madzro wɔwo. Nyi be ɖe mí le dzi be mía kpe ɖe woa ŋuti be woanɔ wɔ gbɔdɔdɔ yakayaka o. Ame ɖewo dzo le se gɔme nenea, vɔa mu nene ye o. Esia nye Aƒetɔ Basanga ƒe enumeɖeɖewo. Ke gomekpɔla aɖewo ɖe woƒe gɔmesese, nukpɔsusu kple seselelãme ɖe ego. JVS tɔ va akpa me be yewola va gblɔ be mɔɖeɖe vi me ta wova ƒoƒo tso ŋuti na mí. Ke woƒoƒo tso ŋuti na mía, enyo be wola wɔe be kusu bena evi dzi sugbɔa ela ɖiɖi vi ɖe ne mí nyɔnu parce que mí nyɔnu mí le kpe fu sugbɔ wu nu ta na be na be mí tsa mí be míava awɔe lo. Enyo be wola wɔe lo. Ɖe kpe mewɔ lãme na mí o. Enyo be ame sia ame la wɔe. Nya vi ɖeka le asinye. Nya nu ke gɔme mese nyi bena gbã wobe emɔɖeɖe le vi me kudo míawɔ test na sida kudo infection be nuwo. Vɔ mɔɖeɖe le vi me tutu gbã nya me kpɔ bena woke ƒo nu ƒo ku ɖe eŋuti be ame ke dzi vi sugbɔa ye la teŋ ɖe mɔ le eme. Vɔ míwo sɔhɛwo le egbe mea, míɖo la kpɔ gbɔ nyuiɖe bena mɔɖeɖe le vi me ma mí la ta asi ŋuti yi ke bena míalé mía ɖokuiwo ne e mía ŋutɔ míate ŋu ta asi be ne mɔɖeɖe le vi mea ne wòate ŋu va eme na mí. Vɔ abuidodo ma ya, nyea le gbɔnye nyi bena míata asi abuidodo be míalé mía ɖokuiwo kaƒe ne míate ŋu ɖe mɔ le vi me. Vɔ le sida be akpa dzia, nyea gbɔnyea nyemewɔ test kpɔ o. Vɔ egbe yi ke wotsɔe va, enye dzidzɔ nam bena mate wɔ test na sida. Vɔ le egbe ƒe ŋkekea mea, nye tsã mete ŋu kpɔ mɔnu yi ke be mewɔ test na sida. Le infection be akpa dzia, ema tsã dona nu ƒona. Wo kekeŋ dzidzɔkpɔkpɔ wònye nam. Vɔ egbe tsã mekpɔ mɔ le eme eye wodo abui ɖeka nam le infection be akpa dzi. Esia nye gomekpɔla aɖewo ƒe nukpɔsusu si woɖe ɖe ego. Emɔɖeɖe ɖe evimewɔna kple gbɔdɔdɔ me dɔwo nyagbɔ kpɔkpɔ va eme le Centre Artisanal Tsevie ƒe ekpɔ me. Aƒetɔ Aziawɔ Kɔku. Nufiala le Centre Artisanal ɖe eƒe nukpɔsusu ɖe ego. Dzidzɔ gã aɖe wònye na mí elabe míele dɔa wɔm kudo fifia ewɔ viɖe. Wovana ƒona nu ƒo na ɖeviwo, wova kpena ɖe míawo tsɛ mía ŋuti. Kɔa egbea woɖoe bena yewoava ne yewoava wɔ dodokpɔ enu yiwo wofia woava wɔ ŋutidɔ le ɖeviwo be agbe me ko mabe ye dzie. Menye nyɔnuviwo ɖeɖe koe o, ŋutsuviwo kudo tɔ eye abe ale yi ke minyae nenea, menyi telaviwo alo ɖawɔlawo ɖeɖe koe o. Ame sia ame yi ke menye dɔkplavi koa, wole teƒe ya ye woawo le nua wɔm. Nye dzidzɔ gã aɖe na mí. Ɛɛ, mekpɔ be enyo nenye be mímate ŋu alé mía ɖokui oa, ɖoɖo ma ate ŋu akpe ɖe mía ŋuti ale be emɔ ne wòate ŋu anɔ ɖeviwo me na mí. Le kpɔɖeŋu me, nye nye ŋutɔ vinye gbãtɔa xɔ ƒe wuieve, evegɔa le xɔ ƒe ame ade, etɔ̃gɔa le xɔ ƒe ame eve. Bɔn, mímewɔna ɖoɖo mawo be ɖeke o. Vɔ ame kewo mate ŋu lé wo ɖokui o oa, edze be ɖoɖoa woakpe ɖe woa ŋuti. Esia nye Aƒetɔ Aziawo Kɔku ƒe nukpɔsusu yi ke wòɖe ɖe ego. Ke Aƒetɔ Matias Kugblenu, Centre Artisanal metiatia si kpɔ egome le wɔna mea, ɖe eƒe seselelãme ɖe ego. Míkpɔ be nu nyui ɖe elabe gbã be sida kudo IST kudo emɔɖeɖe le fi me enu nyui ɖe be nyi. Eye na míwo sɔhɛwoa míabe menyo be míanɔ gbɔdɔdɔ be nuwo vɔa enu dzroame vava na. Míado preservatif. Vɔ ne va be le nɔ agbe ɖo alo menɔ agbe ɖeke tsã oa, ɖawɔ test akpɔ afɔ ke dzi le hena afɔɖeɖewo. Tsɔ na IST míabe to míaƒe dɔdɔ ɖo mɔ míxɔna dɔ ɖewo ta mía nɔviwoa, mía GVS tɔwo ke ne va mía gbɔa, wogba ƒo nu ƒo na mí sugbɔ eye wona atike amewo kewo ne le edɔ ma le nuƒo do na wogana wo atike ale be woatsa woagba nɔ agbe le mía dome. Ŋkɔ na emɔɖeɖe le vi me tsã be nya bɔn yitsa nu nyui ɖe be nyi. Ne va va be edzɔ le dziwò vɔa, la ɖe mɔ le eme elabe mí kpɔ be egbea mía nɔ koe le fu kpe le mía nu sugbɔ. Wodzi mí gbogbogbo vɔa mía tɔwo ŋgba le dzi tsi na mí o. Vɔ ne le dzi ɖeka le anya ɖeke ya lé ɖo. Vɔ fi le be dzi ɖo zã ele va wu ta míakpɔ míada akpe na mía tɔ GVS tɔ. Emae nye Aƒetɔ Mathias Kugblenu Centre Artisanal ƒe ametiatia ƒe seselelãme yi ke wòɖe ɖe ego. Amegbetɔ nye Mawu ƒe nuwɔwɔ eye wòwɔ wo ɖe eƒe nɔnɔme nu. Amewo tia woƒe nɔnɔmewo vovovo eye ame aɖewo tia nyui gome abe nuteƒewɔwɔ, bogãnunɔnɔ, ŋgɔgbedede kple bubuxɔxɔ. Ame kae nye nyɔnu deŋgɔ? Aƒenɔ Akpata Marie, nufiala le bɔlumɔdzi gɔmedzesukua me, eɖe nu me gblɔ be. Nyɔnu de ŋkɔ alo nyɔnu yi suku alo nyɔnu yi ke dze la te ma ɖe edu be ŋkɔa, enye nyɔnu yi ke gbã aƒemenunya sue si, evegɔa egasrɔ̃ hadomegbenɔnɔ, etɔ̃gɔa ne Mawu ɖe mɔ nɛa eyi suku ke la te nɔ dɔ ɖe wɔm akpe ɖe dukɔa ŋuti. Ete nye adzɔdola, woyɔe be nyɔnu de ŋkɔ. Ke agbe ka ɖetugbivi anɔ hena nyɔnu deŋgɔzuzu? Ɖevi yiwo ke le fufɔm le dome mewo yiwo ke metsi o, wole fufɔm ma alo meɖo srɔ̃ ɖe yiwo le fufɔm ma, míekpɔ be womekpɔ nyɔ ɖe eme o. Nyɔnuviwo ne wolé be na wo ɖokui gbã, ne woava zu ame vɔ kafi woadi be yewoawɔ ame be nu ne wolé be na wo ɖokui. Vɔ ame yiwo ke meʋu ɖe eme o alo ame yiwo ke menyɔ ɖe nyɔnu ƒe agbenɔnɔ me o, woŋutɔ wote xlẽna woƒe ɣleti ƒe ŋkekewo oa, Woawoe fɔna fu le dome, eye wotsina dzi tsã be yewoava zu nua, numawo keke ye wɔna be fua va na kaba. Yɔyɔ ka nàte ŋu wɔ na nyɔnu deŋgɔwo kple ɖetugbiviwo? Aƒenɔ Akpata egblɔ be. Nenye be wonye nyɔnu deŋgɔa, woƒe dɔdeasi gbãtɔe nye be woakpɔ woƒe ƒomea dzi, woalé be na woa srɔ̃, ale be ne ŋusua to ne wonya be ŋusu wònye, woakpɔ wo viwo gbɔ la na wo tutuɖo. Ɖevi yiwo tsã mexɔ tutuɖo le aƒeme oa, wo kete dona le gbɔdome ye wofɔna fu. Ta mía dzinɔwo yi nye nyɔnu deŋkɔ míɖo la tu mía viwo ɖo, eye na mía vi nyɔnuviwo kple ŋutsuviwo katã edze be woasa amegbe, woalé be na wo ɖokuiwo, woaxɔ tutuɖo, aƒeme ƒe tutuɖo, woaxɔ tutuɖo le suku, woa ŋutɔ woagagbɔ atrɔ dzi wo ɖokuiwo kafi woatsɔ wo ɖokuiwo de agbea me ale be ne etsɔme wòanyo. Esiae nye Aƒenɔ Akpata Marie, nufiala le bɔlumɔdzi gɔmedzesukua me ƒe numeɖeɖewo. Egbe ƒe ɣleti adea ƒe ŋkeke 21 nye hadzidzi ŋkeke nyuie le xexea me godoo. Woɖo ŋkeke sia anyi hena ŋkuɖoɖo hadzidzi ƒe vevienyenye ale be dukɔwo nadze sii be hadzidzi wɔa ame nyuie eye wòyɔa dɔ ɣeaɖewoɣi. Ɖe hadzidzi le edzi yim nyuie le Tsevie kple Ziɔnutoa mea? Jenny Falls. Hadzila le Tsevie ɖo ŋu gblɔ be. Tsevie be musique ya míedze gɔme xoxoxo vɔ fifia magblɔ be musique megba le tsɔ afɔ. Nu ka ta wòɖe kuxe wluiwlui ɖewo ŋuti. Gbã magblɔ be mía ŋutɔ hadzilawoa mí menya nu yi ke wɔm míele o. Ele ko abe mítsɔ nua le fefe wɔm nene. Mí menya taɖodzinu yi ŋuti mí be míele eha dzim ɖo eye míaƒe agbenɔnɔwo tsã kple nu yiwo gblɔm míele le ehawo mea mele agbowo ʋum na mí o. Ta le nyateƒe gbɔgblɔ mea, Tsevie be musique megba le afɔ tsɔm o. Wogblɔna bena ne le be yi nɔvi tɔ manyo oa, wò tsã tɔwòa medza nyo o. Ta ne hadzila ɖewo le to dzia, magblɔ be míaƒe agbenɔnɔ wluiwluiwo kee míewɔna aɖe ŋku tɔ mía nɔnɔewo be mía nɔvi tɔ manyo o eye alekea ele zim ɖe mía ŋutɔ míawo tsã mía dzi. Ena be mía tɔ mele ɖe zɔ ta míaɖe asi agbenɔnɔ mawo ye míabe ha yiwo míadzia, míakpɔ gbɔ bena enyati yiwo la do go le mea, enyatiawo wonetu nu ɖe ɖo, wonedzra nu ɖo. Menye be míadzi ha egɔme nye be wobe wonedzi ha. Míadzi ha be ame ɖewo le du ɖe me, woɖu nu ɖɔ ƒo, wokpɔ nu ɖu ɖɔ ƒo vɔ ye nya yi ke dzro wo ŋgbakpɔ nuxlɔ̃amenya alo nu ɖeke la gblɔ o kpoa ye wole gblɔ ye míatsa míava asrɔ̃ wo egbea be míawɔa, mí mekpɔ ɖo teƒe mɔ. Míatsa mídza va ɖoe ya, vɔ mí mekpɔ ɖoe o. Le agbea mea, naneke meyina Mawu manɔm o. Ta magblɔ be, Ŋusẽ aɖeke mele agbetɔ si o, Mawu manɔmea, mí mate ŋu awɔ naneke o. Ega si nèkpɔa, Mawu kee tsɔe na wò ɖe. Bubu ye dze nɛ loo, mítsɔ bubu na Mawu gã. Esiae nye Jenny Force, hadzila le Tsevie ƒe numeɖeɖe ku ɖe ale si hadzidzi le edzi yim le Tsevie kple Zion nutoa me. Míayi Anexɔ le Lac nutoa me agblɔ be nyitsɔ ƒe ɣleti adea ƒe ŋkeke wuiadea enye Afrika viwo ƒe ŋkeke nyuie. Afrika duwo woɖo ŋku ŋkeke sia dzi. Zion nutome tɔwo hã woɖo ŋkui tɔxɛ. Míayi Anexɔ le Lac nutoa me míase ale sie woɖo ŋku ŋkeke sia dzi kple míaƒe hadɔwɔla Abel Legrand. Yawoɖa ya eye le nyi ɖeviwo be azã le Afrika dukɔ me ye ŋɖe dzɔ le Afrique du Sud le Soweto va yi edidi fifi le apartheid be game ye wo ɖe tu ɖo ɖeviwo dzi ye wo wu wo ye Afrika be duwo kone wo va kpɔe do dzesi be yewoa ɖo ŋkeke ɖe yewoa sɔ nɔ subɔ anɔ ɖo ŋku leke be ɖeviɔ le anixɔa leke be azã eva yi edzi le enu hlɛ̃ƒe ke woyɔna be Bibliothèque de la ville d'Anexɔ. Leke be teƒea ɖeviwo do go ku amegã xoxo wo ka seŋu enu ke nyi na ɖeviwo be dzena ye enu ke nyi ɖeviwo be dɔdeasia wo ka se so nu ke be nu ŋuti. Ɖeviwo kpɔ dzidzɔ. Amegã Benjamin Abu ke kpatse ne Bibliothèque Anexɔ tɔa ebe dzɔ dzi nɛ be ɖeviwo le xaya, ɖeviwo le kɔŋkume, ɖeviwo le yi ŋkɔ egbe be ŋkekea me. Enu nyuie ɖe be nyi. Ɖeviwo tsɔ to na mí be dzidzɔ be dzi na yewo be yewoava leke be nu ya gbe yewo kpla nu sugbɔ sue me ye la nyɔ peke gbana woagba wɔe na yewo nene ke Abel Legrand so Anexɔ ne Radio Horizon La Voix du Zion. Abel Legrand ƒe enumeɖeɖe siawo dzi mía awu wotrɔ ya ƒe dukɔmenyadzɔdzɔ aɖo ne mi. Míede akpemanyagblɔ aɖe ne mi. Hafi míaklã dzo le mia gbɔa, míatrɔ aɖo ŋku nyatakakawo dzi ne mi agblɔ be egbee nye ame siwo ku ɖe Togoa ta ƒe ŋkuɖodzi ŋkeke le denyigba katã dzi. Tseviedua ƒe agbonuglawo kple KFW medɔdɔwo wɔ gododo aɖe kple asimenyɔnuwo etsɔ va yi. JVS ƒe emɔɖeɖe ɖe evimewɔna le edzi yim. Etsɔ wonɔ dala ve ɖe nume na sɔhɛviwo. Míede akpe ne miaƒe etoɖoɖo. Gaëtan Muzu ye nɔ mɔɖaŋudɔwɔƒea nɔvinye Dzidzɔgbe kpakple Ameɖivlo Sylvain woe nɔ mia gbɔ. Bye bye.